Nyoe peureulée neupahami, bék neuframing lé droeneuh. Nyoe bahaya bahasa droeneuh. Karena ka neuframing seakan-akan perjuangan Wali nyan ka berakhir dan ka geumeunyeurah. Nyoe bahaya that. So dangerous. Pernyataan nyang cukup bahaya. Nyoe kheun lôn nyoe bahasa-bahasa proxy war yang dilakukan oleh Indonesia melalui nyoe keu model-model lagée droeneuh. Neulakée meu'ah, nyoe karena langsung kon fitnah. Lôn harab droeneuh meunyoe neubeujuang beutôi-beutôi ikhlas dari hati, meunyoe hana beujuang neuiem droeneuh. Jadi bék neuframing Wali geumeunyeurah. Meunan cit, peukara Abu Daud Beureueh geukeureuja ngon sipa-i, ngon Soekarno silakan, tetapi hanjeuet geujok Aceh, hanjeuet geujok tanoh Aceh, hanjeuet geujok wilayah Aceh dan hanjeuet geujok huköm Islam Aceh nyan. Nyoe peureulée tapahami secara ikhlas. Meunyoe geutanyoe manusia nyang ikhlas, pasti nan na kebaikan. Kebaikan gohlom teuntée ikhlas, tapi di dalam keikhlasan pasti na kebaikan. Nyoe peusan lôn, meunyoe jeuet. Jadi bék neuframing lé, seakan-akan Wali ka berakhir dengan MoU, hana. Karena Wali nyan sidroe deklarator, pimpinan sidroe ulama, pimpinan Islam, pimpinan revolusi Islam, sidroe, peue kheun, wali negara nyang keudelapan. Kon mudah nyan. Nyan jaweueb ureuëng nyang ka abéh umu nyan tanggong jaweueb keu Wali nyan. Bék neukira maén-maén nyan. Droeneuh bék seakan-akan perjuangan nyoe lagée teuhah lam babah droeneuh lagée teubiet geuntot, bék. Nyoe bahaya bagi aneuk muda nyang hana muphom. Wali hana geumeunyeurah, meuteuntra Aceh, bansa Aceh hana meunyeurah ngon Indonesia nyan. Itu pun kekejaman Indonesia di Aceh nyan leubeh keujam jih ngon Israel. Leubeh keujam jih ngon kafé asli. Keumpat, karena hana di dalam agama pat pih geuyue apoh ureuëng Aceh, geuyue reupah nanggroe, geuyue peugét peradaban. Bék lé neuk peulintir bahasa-bahasa nyan lé droeneuh. Nyoe langsung hana lôn kheun meulikot, lôn peugah droeneuh meulikot. Jadi kaseb droeneuh peugét propaganda. Pane na meunan klaim. Jadi ka, nyan deungoe lé, lôn kalau habéh, preh lé, lôn hana lôn bantah baroe, preh lé. Pak Pres, minute, Pak Pres. Bék lé bantah, bék lé bantah. Sabai lôn hana urusan pribadi ngon droeneuh. Nyoe urusan droeneuh ka neufitnah perjuangan. Nyoe fitnah nyang paling keujam iteubiet lam babah droeneuh. Ka, lôn hanjeuet lôn teurimong, karena lôn meusumpah karena Allah, kon karena droeneuh. Namphom? Pihak Teungku Agam. Jadi, bék cuba-cuba droeneuh neuk peuhaleue darah bansa Aceh di Indonesia. Iem lé Teungku Syeki, lôn hantom lôn bantah lagoe, lôn seungab bunoe. Jadi, bék na keusan uroe nyoe darah ruhueng dada Teungku Rahab Syafi'i, bansa Aceh nyang ka beukurban di sinan ateueh geubela hak droe geuh. Geubela hak droe geuh bansa Aceh. Bék seakan-akan Indonesia nyan sebagai penjajah dan pendatang haram ka tapeulegal ateueh nan dipoh bansa Aceh nyoe hanjeuet, nyoe biadab. Nyoe lôn kheun langsung droeneuh ka biadab ureuëng jih. Ka, beureukat uroe nyoe lôn kheun droeneuh ASM kurab. Uroe nyoe plus ASM kurab lôn kheun. Dia neukheun keu lôn hana peue-peue. Meunyoe nyoe sabe neupeugah, lôn hana teurimong. Ka, na deungoe? Nyoe langsung. Oke, oke. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Nyang droeneuh sampaikan nyoe ka tajalankan bersama selama 29 thon nyang hana jabeh nyawöng teuh. Iban hana tadukung perjuangan. Nyang tapeugah fakta integritas uroe nyoe, perjuangan 1976 berakhir 2004 gohlom merdeka, 2004. Semasa na Wali, Allahyarham Teungku Hasan Tiro. Peue tapeusalah? Hana tapeusalah. Nan keumampuan gobnyan. Bék galak tapeugah hana. Tapeugah sang-sang ban ka tapeugah nyan saboh perjuangan fakta hana berhasil, geutanyoe ka tahina kon. Nyoe era modern. Aneuk bansa jeuet dibaca mandum nyan Teungku Fadlun. Jadi, tanyoe harus beutôi-beutôi tapeugah droe teucarông, cara seumiki tapi ortodok triple. Berarti droe leubeh ortodok triple daripada lôn sampaikan kepada yang lain. Nyan saboh, yang kedua. Jadi, nyang lôn peugah sabe-sabe, nyoe bukti jih. Wali bersama kabinetnya nyan woe Aceh. Bukti Wali na geuwoe Aceh. Masalah gobnyan sakét, masalah kon hana teupet mata deh geuwoe nyan. Mantong teuhah mata, kon hana tutôp babah, mantong jeuet peugah haba. Kon hana klo gobnyan, mantong teuhah geulinyueng. Jadi geutanyoe tapeugah fakta jih, seumoga ukeue jih beujeuet taevaluasi peugerakan nyoe. Jadi, arti jih saboh-saboh peujuangan, jih na peumimpin. Saboh-saboh peujuangan na manajemen, saboh-saboh peujuangan na struktur jih, saboh peujuangan na kabinet negara jih. Apapun nyang jicok sikap ateueh nama peujuangan nyan, berarti deungon sendiri berlaku jih. Memang teuntara hana menyerah, tapi yang menyerah memang petingginya, pemimpinnya. Otomatis deungon sendiri tu akan teuikot jih. Nyan fakta jih. Ukeue geutanyoe tateruskan peujuangan lom, maka peureulée beulahirkan lom peumimpin rayeuk. Nyang jeuet tapeugah uroe nyoe peumimpin rayeuk lagée droe di luwa-luwa cit neupeuset-peuset ata nyan. Peugah-peugah mantong, galak-galak mantong. Tapi bukti jih hana jicok sikap droe sebagai menggantoe wali Teungku Hasan di Tiro. Kon nyan nyang lôn peugah sabe. Jadi nyoe nyang peureulée tajalankan misi ukeue kiban, gerakan ukeue kiban, bahwa saboh fase selesai, revolusi jilid sa selesai. Nyan bukti MoU Helsinki. Lanjutkan revolusi jilid kedua. Soe nyang beuhe nyang meutulông kréh dinan? Hana nyang meutulông kréh uroe nyoe. Lanjut, lanjut. Kon watée tapeugah haba nyoe tanyoe nyoe. Kon nilai-nilai kemanusiaan di Aceh nyan kan cukup biadab ka terhadap tindakan pembunuhan di Aceh. Kon geutanyoe nyoe kan tapeugah haba dari hati, kon karena takarang-karang. Dan beurangkasoe ateueh nan aneuëk manusia, ateueh nan pembunuhan di Aceh hanjeuet tateurimong. Karena nyang diberjuang lé bansa Aceh nyan hak droe di. Ketika wali geudeklarasi nyan, dan wali golom pernah saboh pernyataan secara tertulis geupeurintah limong droe pengkhianat nyan. U Helsinki, lôn kan saksi udeb. Lôn tanggal 5, 10 uroe sigohlom seumur nyan meurumpok ngon wali. Dan komunikasi telepon lé telepon. Lôn kon lôn karang lagée Teungku Syeki menghayal. Lôn lakée meu'ah kon lôn peugah droen menghayal. Arti jih nyoe keu lagée nyoe cara droen hana terbukti. Neujok saboh bukti, neujok inoe saboh bukti, pat na surat yang disampaikan oleh wali. Untuk Teungku Syeki, lôn kon lôn peugah ilée. Kan nyoe diskusi Teungku Priama. Kon nyan geukheun saboh, kon diskusi nyan mendawa. Bahwa hana bukti surat bahwa geupeurintahkan Malik Mahmud untuk berdamai. Inoe cok surat perintah saboh nyang hana setuju perdamaian nyan. Aji jok surat perintah. Ini dengar ilée nyoe kalau habis dah berapa kiban Teungku Papi nyan. Okey, bèk lé, bèk lé, Pak Pres. Oh, sabar lé Teungku Syeki. Pokok jih droeneuh ka presiden hana soe gugat, nyang presiden Sukamiskin. Okey, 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 okey. Silakan, silakan. Kocok droeneuh presiden nyan. Lôn hana payah hari. Okey, singkat cerita, nyang ulôn peumulia mandum di sinoe, termasuk Teungku Syeki. Peradaban yang terjadi di Aceh nyan, ketika ureuëng Aceh nyan diberjuang, nyan karena lillahi ta'ala, kon karena pribadi. Bèk salah nyoe. Jadi ketika wali geupeunyata perjuangan nyan, dan wali hana mungkin, dan lôn saksi udeb, hana mungkin berakhir dengan MoU, bèk na apa-apa nyan. Takot neutreuk, uroe nyoe sabab nyang pungo MoU nyan cuma limong droe. Mi Jakarta mantong, Presiden Jokowi 10 thon berkuasa hana jiteupeue MoU. Karena jih posisi oposisi pada saat nyan. Nyang teurimong MoU nyan cuma dua droe ureuëng, SBY ngon Jusuf Kalla. Trong uroe nyoe meu Prabowo pih tateupeue MoU. Hana urusan ngon Gerindra, cuma urusan ngon Demokrat saja baru jih. Nyan Golkar pih kon ateueh nan partai, ateueh nan pribadi Jusuf Kalla bekas ketua partai. Nyoe peureulée neupahami. Dan di wali golom pernah geupeuteubiet surat resmi geupeurintah Meuntroe Malik ngon Doktor Zaini nyang ka jeuet keu lamiet Jawa dan pengkhianat dalam perjuangan, termasuk si Bakhtiar Abdullah dan dua droe treuk nyan ci cuak. Hana peue-peue bai deungoe. Lôn kheun nyoe, bèk neukheun lé ureuëng droe saba, cikok abah ngon treuk. Ka, nyan limong droe nyang pengkhianat terhadap hukum negara Aceh dan darah bansa Aceh hana ipeuyum. Dimeudoda ngon darah bansa Aceh. Aceh nyan Aceh, Aceh kon Indonesia, Aceh kon Belanda, Aceh kon Amerika. Aceh adalah Aceh. Meunyoe droeneuh bansa Aceh, istiqamah lé bacut. Karena perjuangan nyan kon perjuangan pura-pura nyan. Maté ureuëng nyan. Di wali han geutem peumaté ureuëng meunyoe berakhir dengan MoU. Kan ata wali nyan, ata propaganda lhée boh kelompok bandit. Neupeucaya hana neupeucaya nyan bak ureuëng droeneuh. Ilôn yakin dan hakul yakin, wali hana geumeunyeurah, nyang meunyeurah limong droe ureuëng. Termasuk bansa Aceh hana meunyeurah. Nyan meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Okey, okey. Nah, nyan kusie nyan. Jadi, meunyoe ka tadiskusi mengenai gobnyan geupeutheun ata lumpoe, ilôn kupeugah ata realita. Sedangkan tujuan teuh saban, Aceh nyoe ingin merdeka. Tapi lôn peugah real jih uroe nyoe Aceh lam NKRI nyang real. Lumpoe tanyoe ingin merdeka. Arak lumpoe wali meunan cit, lumpoe bansa Aceh meunan cit. Ha, nyan kan nyang seusunggoh jih meunan. Jadi, watée tadebat nyan ka jeuet keu kusir, ka hana setuju perdamaian. Wali nyata geuwoe. Gobnyan peugah nyan hana setuju, bahwa nyan dikhianati. Jadi, nyan keuh nyoe hana jeuet tadiskusi terus-menerus. Gobnyan geupeugah hana geukheun keu lôn, tapi geupeugah biadab. Jadi, nyoe persoalan-persoalan nyoe nyang han selesai tadiskusi, sedangkan nyoe tadiskusi sesama bangsa tu. Sesama bangsa. Padahai tamita solusi lôn peugah. Solusi ukeue adalah revolusi jilid dua. Soe nyang beuhe, nyang tuleueng ata nyan di luwa nanggroe. Bèk peuset-peuset ata nyan di luwa nanggroe. Peugah deka-deka, libatkan lé rakyat, maté lé rakyat meukuba lé. Di luwa nanggroe bak tinggai bak nanggroe nyang aman, damai, kana paspor internasional, tapi meusikhan ureuëng hana jicok sikap, cok alih daripada perjuangan 1976 nyan. Peugah pengikut-pengikut Wali di luwa nanggroe, peugah aneuk buah Wali, aneuk-aneuk didikan Wali. Tapi sampai ka 20 thon uroe nyoe, meusiblah mata ata ureuëng jicok sikap. Kamoe ateueh nama bansa Aceh didikan Wali. Uroe nyoe meusambung kembali perjuangan nyang ka terhenti, nyang ka menyerah pada saat itu. Kamoe melanjutkan lom. Soe nyang na beuhe? Kon peugah-peugah mantong lagée kée aju peugah-peugah tinggai lam nanggroe. Kiban jeuet lôn keuneuk peugah lam nanggroe keuneuk lawan neugara. Ipabeh ku. I teungku i luwa nanggroe mangat peugah-peugah merdeka-merdeka hana ramah. Nyoe nyang peureulée perbedaan ureuëng nyoe. Maka peureulée-lah ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyoe cok sikap pada nyoe. Bentuk kembali sistem negara pura-pura di pengasingan. Bentuk. Beuna wali negara, beuna PM negara, beuna menteri-menteri negara, beuna panglima perang negara. Siapkan senjata negara. Pat nyang na uroe nyoe, nyang na peugah-peugah keu galak-galak mantong. Gob ureuëng deungoe maté beutôi-beutôi singoh. Nyoe nyang peureulée lôn cegah, seumoga beuseb, beujeulaih konsep peujuangan lukeue. Kon hana galak merdeka, kon hana ingin merdeka. Mandum bansa Aceh ingin merdeka. Tapi dalam peujuangan jih teutap na peumimpin rakyat jih. Hana ya jok-jok rakyat, oh, lawan, lawan. Ipabeh rakyat siat. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang Teungku Pria. Nyoe han akan jalan diskusi, meunyoe mantong ortodok triple lagée Teungku Fadlun nyoe. Abéh ortodok, ureuëng peugah carông, tapi cara seumiké ortodok abéh. Nyoe peureulée lôn peutrang bak ureuëng droeneuh. Fanatik triple, pungo lom, pungo lom. Oke, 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 Pak Fadlun. Oke, oke. Jadi, pada prinsip jih peujuangan Aceh, nyang geukheun sabe lé droe geuh wali seutôt rauh indatu. Di sinan na huköm Islam. Sabab tanyoe taakui bahwa sejarah peradaban Islam nyan ka teudong 44 droe raja dan lapan droe wali negara. Jadi, ketika wali menjadi sidroe deklarator, deungon konsep geuh nyan seutôt rauh indatu, berarti nanggroe asai, deungon bertamadun deungon huköm negara Islam. Jadi, sidroe tokoh keutokohan wali biasa jih nyang lôn, nyoe lôn ka ata lôn peubuet dan ata lôn peugah nyoe keu ata gob. Watée lôn jak u Vanuatu, sebagai duta besar ambasador Eslak, geupeuteubiet surat, dua boh surat lé wali untuk peuteupat Aceh untuk talobi dan bernegosiasi dengan negara Vanuatu di Pasifik jadi. Oke, geujok surat lé wali saboh. Surat kepercayaan negara ateueh nan Presiden Aceh Merdeka dan ateueh nan wali negara. Sedangkan Meuntroe Malik ateueh nan Perdana Meuntroe, geujok surat keu lôn, nyoe contoh. Pakiban cara ijak u Helsinki hana surat, hana sapeue. Buktikan bak lôn meunyoe na surat. Hana. Dan buku nyang meugeutuléh lé Bang Yusra, mamandum asoe jih dari lôn, dan komunikasi lôn ngon wali, ka bak halaman 129 sampai 135. Dan sigohlom lôn nyang meuhadab ngon wali, lôn bée lé mamandum panglima di Aceh nyan. Kon sombong, nyoe kan ka tabuka rahsia negara teubeutôi jih. Oke, ilôn nyoe kon lôn mukat keurupuk, ureuëng droe kon lôn mukat ubat. Lôn peugah nyoe kareuna lillahi ta'ala, malah kureueng hana lôn peuleubeh. Meunyoe sidroe Perdana Meuntroe dilanggar huköm dasar negara Aceh nyan, ateueh nan institusi negara Aceh Perdana Meuntroe, ateueh nan institusi negara Aceh Meuntroe Luwa Nanggroe Doktor Zaini, dan ateueh nan institusi negara Aceh peukheun Bakhtiar Abdullah, sedangkan Nur Juli ngon almarhum Teungku Nurdin nyan hana urusan ngon Aceh Merdeka ureuëng nyan. Sabab ureuëng Aceh Merdeka nyan ureuëng bantulah, geulakée bantu lé Meuntroe Malik karena adik ipar geuh. Oke? Ketika penyelenggara negara Aceh dilanggar huköm negara Aceh, uroe nyoe jabatan Perdana Meuntroe, jabatan Meuntroe Luwa Nanggroe, itiek lam paya, peue takheun nyan? Mungkin. Dan sedangkan geutanyoe ka taboh droe ateueh nan Liberation Front. Nyoe, nyoe dasar huköm. Meunan cit Indonesia, ketika meusigoe uroe nyoe, sidroe Perdana Meuntroe Indonesia ataupun Meuntroe Indonesia dilanggar huköm Indonesia, nyan kan mendapatkan sanksi punishment. Jadi cara seumiké bansa Aceh, seakan-akan nyan damé, kon damé nyan, dimenyerah limong droe ureuëng. Nyang laén hana menyerah, dan wali hana geumenyerah berdasarkan huköm. Pakai logika, Teungku. Dan perjuangan wali keudroe halom pernah geupeuteubiet secara resmi surat. Nyan hana. Kedua, watée wali dipuwoe, nyan dipeungeut. Dipeungeut dengan berbagai propaganda. Wali nyan tersandra selama 5 thon. Bukti jih, pakon dipreh habéh umu wali lé baru jeuet keu wali nanggroe. Bak tanggal 12 September, apa kheun, 2012. Wali habéh umu keu tanggal 3 Juni 2010. Bahkan 2 thon kemudian baru dijabat sebagai wali nanggroe dalam nomenklatur Indonesia. Dibi gaji lé Indonesia, dikoh budé, dipeububar tentara. Bahkan tentara han jeuet meulawan. Karena sistem menganut sistem komando dan tentara Aceh hana salah. Bék tapeusalah tentara, hana salah tentara. Nyoe di dalam sistem nomenklatur susunan institusi negara lôn peugah. Ketika bansa Aceh nyan dimumat ngon huköm, meupresiden mantong dilanggar huköm negara, teutap han jeuet seutôt lé. Uroe nyoe tatanyong bak Meuntroe Malik dan Doktor Zaini, ho geumé ka jabatan nyan? Pakon gobnyan ka geutamong dalam sistem Indonesia, nyan pakai akal sehat ureuëng droeneuh. Bék neupeugah ata salah nyang ka beutôi. Jadi meunyoe neuucapkan ata salah beutôi, sabe-sabe beutôi tanyoe udeb dipenuh dengan kemunafikan. Sedangkan perjuangan Aceh hana mengenal sistem yang di dalam sistem Indonesia, nyan hana. Sekalipun meuseu jih, talakée doa cit hana, cit ata hana. Sidroe presiden Aceh geumeunyeurah meuseu, han jeuet taseutôt. Nyoe huköm. Kon beumakna ban tapeugah huköm nyoe, mandum ureuëng na keubal huköm, han jeuet. Nyoe peureulée neupahami lé ureuëng droeneuh. Maka lôn yakin, hakul yakin, wali hana geumeunyeurah, ditipée dan dipeungeut, watée ipuwoe wali nyan hana ibi peugah haba wali. Neukalon geuwoe phon wali. Dari lapangan Blang Bintang tanggal 11 Oktober 2008 wali woe. 11 Oktober 2008. Poh 2 kureueng padum nyan. Kan langsung imé Mesjid Raya. Watée wali geumijak peugah haba itarek mik. Nyang tarek mik nyan Zakaria. Lôn na saksi udeb inan, awak droeneuh jak keunoe. Ipeutamong lam peundopo, lôn neutamong lam peundopo. Wali hana jeuet geupeugah haba. Dikelilingi mandum ulama, bék lôn sebut lah. Termasuk almarhum, peukheun, Ibrahim Waila, teugalom habéh umu geuh. Na lôn sinan Teungku meutuah, awak droeneuh peugah haba dan deungoe bak gob. Ka, walée lôn peugah bak wali nyang lôn kheun langsong, "Wali, lagée lôn peugah jameun hana merdeka nyoe." Oh, mak kai peungeut, beutôi, geupeugah. Awak droeneuh berhadapan lagée nyan. Kon sombong. Watée lôn peugah haba nyoe ka lagée haba Teungku Syeki atau deungoe bak gob, atau geureka-reka. Meunan droeneuh Teungku Akmar, peukheun Muammar nyang lôn peumulia. Mungken hana trok informasi bak droeneuh. Biasa keu lôn peue salah ata droeneuh. Arti jih, watée tapeugah haba geutanyoe, logika dan fakta serta huköm. Ketika pimpinan penyelenggara negara dilanggar huköm dan jih berkewajiban untuk ditaati huköm. Ketika dilanggar huköm, nyoe geukheun pengkhianatan terhadap huköm negara Aceh. Karena status Aceh adalah pemilik negara. Status Indonesia adalah pendatang baru jih. Thon 45, awaknyan negara baru. Pakon geutanyoe uroe nyoe ka teuidan-idan teuh, ka cinta terhadap Indonesia. Peue teuma leubeh Indonesia di Aceh? Wilayah kon wilayah Indonesia nyan, wilayah bansa Aceh. Bansa-bansa Aceh. Dan Indonesia hana wilayah di seluruh Nusantara nyan, nyan wilayah jajahan Belanda. Awaknyan hana bahasa, hana huköm, hana sapeue pih tan. Nyang na meutuléh bak keureutah Undang Dasar 45 Pancasila watée tatrik ateueh bumoe gob rhot. Jadi ureuëng droeneuh harapan lôn, walaupun lôn rayeuk lôn peugah haba, lôn musu, tujuan lôn cukup suci seubeutôi jih. Walaupun ureuëng hana seunang ngon lôn, hana masalah. Nyang lôn peugah nyoe karena lillahi ta'ala. Hana lôn mita sapeue bak ureuëng droeneuh. Aceh adalah Aceh, Aceh kon Indonesia. Nyan titik. Jadi peukara ureuëng nyang ka dikhianati urusan droe ngon Allah, kon urusan tanyoe. Cuman tanyoe tapeutrang bak aneuk bansa bék sampai salah dimuphom deungon sejarah MoU nyan. MoU nyan hana dasar huköm. Nyan objek huköm jih Meuntroe Malik, Doktor Zaini, ka dikeureuja bak gob lagée cie lampôh na. Meucie lampôh lôn ngon lampôh Teungku Muammar. Meudawa bak cie lampôh, tapi lampôh Teungku Muammar ka lôn bloe lé lôn, Teungku Muammar ka geukeureuja bak lôn lagée Meuntroe Malik uroe nyoe. Peue teuma objek huköm jih hana lé kan? Peulom MoU nyan kon dasar huköm internasional. Hana legalitas jih, sabab nyang peudamé nyan CMI, organisasi biasa, kon badan PBB. Jadi bék jak peubangai ureuëng Aceh. Nyang lôn peugah nyoe lillahi ta'ala nyan menyangkut deungon huköm internasional. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Luar biasa. Sabé lôn hana lôn peusalah, fakta integritas nyang Teungku Fadlun, nyang adinda lôn sabé lôn peugah, hana salah. Inoe kon bukti laén, lôn sabé-sabé lôn peugah, peujuangan wali taakui, meuhana taakui kapan sampai kurban bansa tu jai that. Nyan taakui jih, bék enteuk salah framing, dan kita mandum bansa Aceh taakui peujuangan. Tapi nyang peureulée tapeugah, selama berjuang dari 1976 sampai 2024, nyan gohlom merdeka Aceh. Nyan fakta integritas di dalam perjuangan. Bék tapeugah sejarah sabe, sejarah lumpoe sabe, ata jameun sabe tapeugah haba. Dan kemudian, nyang peureulée tapahami lom, nyan sampai 2024 nyan itu mantong provinsi. Dan 2005 geutanyoe ka terjadi MoU Helsinki nyan, di dalam fakta integritas MoU Helsinki adalah geutanyoe di dalam NKRI hana lé lawan negara. Karena toh alasan hana lé lawan negara, toh bukti hana lé lawan negara. Nyoe nyang tabuka secara logika dan realita bahwa wali bersama jajarannya nyan woe watée hana lé pelanggaran hukum. Nyan nyang harus tapahami. Masalah setuju hana setuju, berarti kita kiban tera tateupeue lom uroe nyoe, sementara dalam fakta jih ureuëng nyan ka geuwoe mandum. Nyan bukti nyang harus konkret nyan, kecuali ureuëng pungo hana teupeue nyan. Nyang keudua, pasukan-pasukan nyang beurangkat melawan antara bergerilya dengan negara Indonesia, uroe nyoe mandum menyerah, mandum kembali di dalam masyarakat. Karena apa? Karena soe? Karena perintah daripada pemimpin rayeuk. Koh beudé, bubarkan tentera. Jadi kemudian nyan di sinan bukti hana lé lawan negara. Nyan adalah dari struktur negara pura-pura di pengasingan. Ada geubentuk lé wali. Nyoe harus tapaham, uroe nyoe gugur mandum, dibubarkan nyan mandum. Nyan fakta integritas. Bék tapeugah hana. Kecuali ureuëng-ureuëng lumpoe lagée Teungku Fadlun nyoe. Nyoe kan untuk raja lumpoe, king of the lumpoe, king of drink, tukang lumpoe. Jadi nyoe nyang paléng lôn peutrang bacut treuk. Nyang kemudian, meunyoe beutôi-beutôi gobnyan, beutôi-beutôi perjuangan nyan mantong lawan negara, nyan dipeuhareuem di Indonesia untuk berada ureuëng-ureuëng nyang lawan negara, terutama ureuëng-ureuëng nyang ka plueng luwa nanggroe. Nyan jok wali Teungku. Nyoe nyang harus. Dan kemudian masalah wali dipeungeut dari DPR, nyan kan perspektif dia bermacam-macam ragam yang terjadi sinan. Tapi na cit nyang menyampaikan aneuk biologis wali langsung. Teungku Hasan, apa, Teungku Musa Natiro. Malah wali ingin that geuwoe u Indonesia atau Aceh, dan sampai mogok makan, sampai han geupajoh bu. Nyan ban perasaan wali nyang tabanggakan nyan memang nan keu kemampuan pada saat 2004 gohlom merdeka Aceh. Baru terjadi tsunami, baru terjadi MoU Helsinki, ateueh tekanan-tekanan internasional, semoga Aceh nyoe harus berdamai. Jadi nyoe hana nyang tapeusalah Teungku Fadlun, hana nyang tapeusalah. Sidroe hana nyang tapeusalah sinoe. Jadi nyoe nyang harus neupahami lé ureuëng droeneuh. Dan kemudian Doktor Jenny nyan kon ureuëng laén Teungku Fadlun. Leubeh pada droeneuh Teungku Doktor Jenny nyan. Ureuëng nyang urôh wali seumasa tuha nyan. Nyan Kak Niazah ilôn, nyan kak lôn jih. Kak Niazah kak. Nyan wali lôn keluarga cit Teungku Fadlun. Inong daripada Muhammad Usman Lampôh Awe nyan dua bucé. Lôn nyak cék lôn nyan. Geutanyoe saban mandum tacintai perjuangan nyoe. Bék meurasa droeneuh nyang ureuëng berjuang sidroe. Rakyat nyang maté-maté dibantu perjuangan nyan harus tahargai. Tapi nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, perjuangan 1976 berakhir 2005. Nyan fakta integritas. Dan sampai uroe nyoe, gohlom na ureuëng melanjutkan perjuangan. Gohlom na nyang beu. Nyoe nyang peureulée tasampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi lôn uraikan laju. Ya. Na gabuk, na gabuk. Hana kah? Hana. Lôn uraikan bacut meunoe. Berjuang nyan kewajiban. Ha, kewajiban. Ureuëng usaha nyan wajib. Tetapi perkara hasil, peue nyan gagal, peue hana gagal nyan keurusan tanyoe. Jadi tanyoe bék sampai manusia nyoe tajak cok hak Tuhan. Jadi keberhasilan nyan, nyan urusan Tuhan nyan. Jadi tanyoe bék baru lhée uroe udeb di donya ka taneuk angke urusan Tuhan bak geutanyoe. Nyan kon nyan, nyan cerita-cerita artinya tanyoe ka tacoba melampaui apa yang dimiliki oleh Tuhan. Nah, jadi masalah geubi raseuki watée dak mita, nyan urusan Tuhan, itu nyan urusan usaha. Nyan lôn pikir yang harus dilakukan terus-menerus oleh ureuëng Aceh. Bak soe nyang berhasil? Siapa yang terus melakukannya? Soe nyang tem berjuang terus-menerus? Soe tem peubuet terus-menerus? Maka, man jadda wajada, bangsa yang bersungguh-sungguh, maka soe nyang tem sungguh-sungguh ureuëng nyan akan mendapatkan. Tugas tanyoe tetap bak usaha. Jadi bék sagai-sagai tanyoe tacok peue nyang menjadi hak Allah Subhanahu Wa Taala untuk tentukan meuhase singoh atau lusa. Karena hak hase nyan, nyan mutlak bak jaroe Tuhan. Ka. Yang kedua, mengenai pengkhianat hana berkhianat. Sepanjang sejarah 1945, hana nanggroe nyang reubot kemerdekaan nyang ngon beudé sabe-sabe hana, mandum dilakukan melalui dialog dan perdamaian. Terserah mau langkah apa yang mereka tempuh. Peue keu nyan referendum kah, peue keu nyan damé kiban kah, gencatan senjata dan sebagainya. Nah, kemudian tanyoe berada pada jalur yang benar sebenarnya. Karena pada akhirnya, Oleh tamuprang, oleh gabuk dan meudamé. Nah, kemudian tanyoe hana berhasil. Artinya, ada hal-hal yang harus taintrospeksi pada perjuangan geutanyoe. Ada hal-hal yang harus taintrospeksi pada ureuëng Aceh. Peue sehingga Tuhan hana geubi, peue nan nih, geutanyoe merdeka pada masa nyan. Nyan lôn pike nyang harôh takalon secara menyeluruh. Bék nyang na ureuëng taupat gob salop-salop pula pingku nyang nam pue pih. Droe teuh meusapeue keu lôn tapeubuet. Paham. Ai nyoe kan sharing, sharing, diskusi. Yang penting bék sempat le sharing nyoe kan pingsan keudroe masing-masing nyan bék. Karena kan di Aceh uroe nyoe kan harus jelas lé status bangsa Aceh. Lagée geutanyoe ureuëng inong peue ureuëng agam tu. Bék daren re. Lôn sabe lôn ulang-ulang ata sot karena memang buet-buet sot lagée buet seumayang. Jadi persoalan di Aceh nyan kan sabe tapeugah menyangkut dengan penjajah dan kemerdekaan. Karena Indonesia nyan nanggroe baru. Aceh nyan nanggroe tuha. Dan wilayah Aceh nyan adalah milik bangsa Aceh, kon milik Indonesia. Memang Indonesia hana takheun bangsa jih, sabab hana bangsa awaknyan. Karena terdiri dari bangsa-bangsa kan. Lagée Amerika, Amerika hana bangsa jih. Australia hana bangsa jih. New Zealand hana bangsa jih. Meurunoe lé hukum internasional. Jadi status Aceh di Aceh adalah pemilik negara Aceh adalah bangsa Aceh. Menyangkut administrasi Indonesia, peu kheueh uroe nyoe ka terjadi dengan MoU nyan hana propaganda. Nyang peugah-peugah MoU nyan ureuëng pungo meunurot lôn, hana dasar hukum. Toh peugah hana dasar hukum jih. Bék teumpat uroe nyoe iteubiet kalimat lagée geupeugah lé Teungku Armet bunoe. Ureuëng nyang keucewa peugah nyan, dia peugah pengkhianat. Nyan salah dasar hukum jih. Ketika penyelenggara negara ateueh nan Perdana Menteri, ateueh nan Menteri Luar Nanggroe, ateueh nan spokesman nyang limong droe jak keudeh, nyan ateueh nan penjabat negara Aceh. Kabinet wali nyan, ketika dilanggar nyan pengkhianatan, terlepas dari kena kepentingan di sinan, kena komersial di sinan. Beuet beugét lé meuhana muphom perjuangan. Nyan hukum, nyan hukum. Meunyoe teuntra jih, keu meunyoe ka iteubiet kheun desersi, timbak maté. Meunyoe Perdana Menteri na punishment. Uroe nyoe hai mé ka Perdana Menteri nyan, kon dia peugah peusalah-peusalah, nyoe rule of law, nampak rule of law. Baca PP nomor 10 thon 50 nyang iteubiet lé Soekarno terhadap pengkhianatan terhadap antara Belanda dan Indonesia. Meurunoe hukum lé beugét. Jadi bék peugah haba pakai hayalan. Bék eunteuk batée tapeugah, peugah geutanyoe pam, ata droe pam, kadang meuluet dalam hana itu osok kadang. Jadi bék niat uko ureuëng lé droeneuh. Pajoh pliek inan atau gaplek, teuh uko gob ka ijak sikula bak hukum internasional gitu. Status Aceh nyan uroe nyoe ikheun, nyan belligerent ikheun nyan. Mantong na sengketa sinan, muphom. Karena perjuangan wali diakui oleh internasional, sekalipun galom diakui pemerintahan gobnyan. Toh bukti jih. Nyata buktikan, pakiban uroe nyoe seluruh bangsa Aceh diterima oleh PBB melalui suaka politik yang diurus oleh UNHCR. Pakon kana bangsa Aceh seluruh donya, muphom? Bék prak gob prak droe geuh, nyoe ka kreueh bacut nyoe. Bék ya peugah MoU, pane MoU? Kon sombong lôn warga negara Belanda, muphom? Kon lé peugah droe bak ureuëng droeneuh. Jadi bék prak MoU, MoU, peue tamong lam sistem jih? Peue dasar jih? Sedangkan Indonesia, status Indonesia di Aceh adalah pendatang haram jih. Dengan sistem Indonesia, dengan Pancasila jih. Sebagai falsafah negara jih. Ka keu lé ideologi uroe nyoe ka dirubah. Jadi beuet hukum lé beugét, bék pakai hayalan ideh langét lagée hayalan Teungku Syeki. Geupeugah gob ureuëng meulumpo, atai droe meulumpo. Jadi, watée tapeugah pengkhianatan nyan karena dilanggar hukum negara. Berkewajiban penyelenggara negara tunduk dan patuh kepada hukum negara. Pakon wali geupeunyata Aceh merdeka? Karena na dasar hukum, legalitas status Aceh di mata internasional diakui. Watée tanyoe menjadi anggota UNPO, dan watée tanyoe berhadapan audiensi dengan mandum Kementerian Luar Nanggroe. Kon sombong beuh, lôn 20, dalam sibuleuen 25 boh kedutaan lôn peugah audiensi. Hantom pernah itulak. Teubeutôi jih hana peureulée dak peugah bak ureuëng droeneuh. Karena jak keunoe nyang meurunoe deungoe haba, seakan-akan sang intelektual that. Padahai buet sipak ôn paéh na. Lheueh tacék mandum lamiet sipa-i na. Aduh, meuraheueng inoe, meuraheueng ideh na. Perjuangan hana lagée nyang cara peugah haba perjuangan. Nyan status Aceh nyang jelas. Status Indonesia jelas. Pakon jih jeuet duek di Aceh? Karena na kekuatan jih harus taakui katanya memang. Na tentara jih, na beudé jih, na hukum jih. Sekalipun hukum KUHP nyan ata Belanda, wilayah nyan ata bekas Belanda. Ha, sejarah hana Indonesia, pat na sejarah Indonesia? Peue sejarah Indonesia, peue peradaban jih? Kan negara sekuler kan. Jadi bangsa Indonesia hana bangsa Indonesia. Karena hana menunjukkan bahasa jih, bahasa mana? Bahasa Melayu. Bahasa menunjukkan bangsa, nyan kan status dunia. Baca bab pembukaan sipa-i nyan. Pakon Aceh dijadikan suku, supaya bék jeuet talawan dengan dasar hukum pembukaan jih. Kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Pakon Aceh dijadikan suku? Pakon uroe nyoe jigabung ngon Palestin? Pakon hana gabung ngon Papua? Pakon hana gabung ngon Aceh? Pakon hana gabung ngon Maluku? Pakon hana gabung dengan dipoh ureuëng duma nyang ka diakui lé rejim Jokowi? Na peugah penelitian uroe nyan. Pakon jigabung ngon Palestin? Nyan kan pengalihan isu yang dilakukan oleh cukong-cukong Jakarta atau firun-firun Jakarta. Bék gara-gara limong droe ceurapai bulut di Aceh nyan cinta Indonesia kajak peugadôh status Aceh. Masalah penjajah dan kemerdekaan yang harus diselesaikan di Mahkamah Internasional tu. Tetapi hana tapeugah soe tanyoe inoe. Lôn kalon bak peugah haba, bak droe meulumpoe, peugah gob meulumpoe. Okey. Droe pengkhianat, peugah droe pengkhianat. Jadi poin jih meunoe Teungku, peue kheun Papi. Deungoe, nyoe poin jih lôn peugah. Meunyoe peugah haba berdasarkan hukum dan logika akal sehat, nyan bék isé. Supaya ureuëng nyang deungoe nyoe dituoh deungoe haba. Bék lagée Teungku Armet meunoe peugah, lakée meu'ah seubeutôi lheueh hana peureulée lôn seubut nan. Nyang peugah-peugah pengkhianat ketika nyan hana, peue kheun, gagadôh kepentingan. Kan masalah kepentingan, perjuangan nyan kon komersial adoe. Nyoe lôn koreksi droeneuh, lôn droeneuh tetap adoe lôn dan perjuang droeneuh. Tetapi watée neupeugah haba, nyoe kon menyangkut komersial di sinoe, kon kepentingan. Jadi di sinoe menyangkut dengan marwah bangsa. Perjuangan Aceh adalah perjuangan marwah, marwah agama, marwah bangsa, dan demi generasi geutanyoe. Bék sampai aneuëk ureuëng Aceh nyan jeuet keu aneuëk jajahan gob. Nampak? Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Oke, jroh. Jadi ka meunoe. Jadi ipeugah nyoe lé si Awi, ipeugah na ureuëng pungo, Indonesia ka diakui thon 45. Indonesia jeuet keu anggota PBB, nyan tanggal 28 September 1950. Hai adoe meutuah baca buku beugét, peue silap teuh. Nyan saboh, ka terbantahkan. Ha, memang hana baca, nyang kureueng baca. Jadi, peukara lôn peugah Indonesia nyan wilayah nyang diklaim di jih uroe nyoe, nyan hai adoe Awi, nyan wilayah bekas tanoh jajahan Belanda. Indonesia hana dasar wilayah, hana dasar hukum, KUHP jih ata Belanda cit, bahasa-bahasa Melayu, wilayah-wilayah bekas Kerajaan Kesultanan Islam seluruh Nusantara. Di Jawa nyan na nanggroe cit deungon nanggroe Majapahit. Sedangkan Sunda nyan saboh bangsa cit deungon Pajajaran dan Prabu Siliwangi jih. Baca sejarah beugét. Jadi bék kai peugah Indonesia ka cok taluem ju bulat-bulat. Bobo liki ka uet nyan keu gatai rukung keuh. Jadi bék uroe nyoe lagée peugét nanggroe Amerika, karena hana soe bantah lé di Amerika, ka teudong lah Amerika uroe nyoe. Meunan cit di Australia, meunan cit di New Zealand. Jadi maka peureulée iéleumé. Jadi lôn paih that uroe nyoe lawan ngon, peue kheun, profesional alias kampungan. Biasalah, hana peue-peue nyoe kan sebagai sharing. Jadi hana peue-peue. Jadi dasar Indonesia nyan hana peradaban jih, kon nanggroe jih. Pakon nyang terjadi akibat konfigurasi internasional antara Yahudi Amerika dengan Yahudi Eropa. Dibentuklah Indonesia nyan kan nyan tingkat kesepakatan jahat Yahudi terhadap antek Indonesia. Karena penyerahan kekuasaan yang diakui lé dunia internasional hanya RIS. Pakiban berubah dari RIS, dari 27 Desember 1949 berubah menjadi Republik Indonesia. Oleh Aceh-Aceh bak PBB. Thon padum jih nyang didaftar. Jadi peue dasar peradaban jih, bahasa hana, hukum hana, sapeue tan. Jadi meunyoe nyan hana, kan dua ayo patéh, buka sejarah, buka peradaban. Pakon terjadi antara Pancasila ngon Pancasila mantong hana jeulaih. Antara tanggal lahé jih deungon hari kesaktian Pancasila hana jeulaih. Pakiban nyang geukheun Sumpah Pemuda dipeugah ka lahé thon 28 Oktober 1928 ka dinyatakan bahwa berbahasa satu, bahasa Indonesia. Na bahasa Indonesia? Hana Teungku, bahasa Melayu. Na bertanah air tanah Indonesia? Hana Teungku. Thon 2028. Na berbangsa satu bangsa Indonesia? Hana bangsa Indonesia. Tak Indonesia. Terdiri dari bangsa Aceh dan mandum kai caplok-caplok uroe. Jadi bék tajak peubeutôi ata salah ka 79 thon, tapi hana peue-peue nyoe. Karena beu keu kamoe baca, nyak kupeutrang ilôn inoe. Jadi menyangkut dengan Teungku Armen bunoe geupeugah ideologi lumpoe, hana masalah. Ilôn hana lôn patéh lumpoe lôn. Jadi Wali watée geupeunyata Aceh Merdeka nyan, Wali hana geumeulumpoe adoe Armen. Jadi pernyataan mamandum uroe nyoe peutinggi GAM uroe nyoe nyang ka jeuet keu pahlawan di Indonesia dengan kalimat nyang geuucapkan lé Teungku Adifa bunoe, arti jih nyan secara perspektif Aceh Merdeka bahwa ureuëng jak u Helsinki nyan pengkhianat berdasarkan hukum, kon logika. Jadi MoU nyan hana legalitas, hana legal standing, han jeuet tapeucaya. Karena Indonesia keudroe pih hana jiteupeue MoU. Karena nyang jiteupeue lé Indonesia, MoU nyan hana jisinggah di Aceh dan hana jisinggah di tanoh Indonesia. Ha, secara administrasi lôn peugah. Nyang na uroe nyoe, UUPA, Ujong Uram Peungeuet Aceh, 11 Juli 2006. Pakon? Karena ka lheueh dianulir mamandum keuputusan limong boh bab MoU, 71 butir MoU, nyan hana diperbincangkan lé. Ka berubah menjadi UUPA, Ujong Uram Peungeuet Aceh, 11 Juli 2006. Nyan cikal bakal jih dari MoU, tetapi hana dingue lé ata nyan. Jadi, meunyoe dipeuteupat MoU nyan, bubarlah Indonesia, nyan mengganggu dengan kepentingan nasional Indonesia, na muphom? Hana mungken ureuëng Aceh akan dibi mata wang keudroe, akan jeuet mutang luwa nanggroe keudroe, neupeue pertahanan eksternal. Pakon uroe nyoe mantong na Babinsa, mulai Bakostrada dari provinsi mantong na Babinsa sampai trok u Koramil? Terbukti hana jipeujak sapeue kan? Jadi droeneuh nyang meulumpoe adoe meutuwah, bék neupeugah lôn meulumpoe. Ilôn kon lôn meulumpoe Teungku. Sabab ilôn kon lôn culé u buet ku. Oke. Ha, kujaga Aceh insya Allah. Nyoe lôn peutrang nyoe jak muphom. Teubeutôi jih nyoe ileumé, tetapi hana peukara. Bacut bèk lé Teungku Papi. Nyoe ka adoe Armen. Jadi MoU nyan keuh nyang ka pungo keu lumpoe-lumpoe. Sabab nyan Memorandum of Understanding nyan lagée lôn malam nyoe, lôn tem ék lé ék, han ék han jeuet neutuntut, nyan kon agreement nyan. Nampak, nyan hana legalitas status dan kon inkrah hai keunan bahasa Belanda. Hana ketetapan hukum nyan kon subjek. Subjek hukum jih pih nyang teken nyan meutroe Malik, ka dikeureuja bak Indonesia han jeuet lé peuteupat MoU. Hana soe nyang peuteupat MoU uroe nyoe. Karena objek hukum jih ka bubar. Secara hukum ikheun demisionir. Keempat, jadi bék meulumpoe ngon MoU. Nyoe nyang beutôi bék meulumpoe ngon MoU. Ya, karena perjuangan Aceh nyan kon berakhir di MoU. Jadi perjuangan Aceh nyan han jeuet tatuka darah bangsa Aceh dan nanggroe Aceh dengan partai lokal. Han jeuet tatuka darah bangsa Aceh ngon geudong wali nanggroe pungo nyan. Nyan nyang pungo nyoe kheun lôn. Keempat, darah bangsa Aceh han jeuet tatuka jih nanggroe Aceh ngon sistem MoU. Nyan harus jelas. Menyangkut dengan meunoe, Bang Adifa. Bang Adifa. Ilôn hana lôn peumadum dalam konteks peue, hana lôn teupeue. Nyang lôn peugah peumandum uroe nyoe, arti jih konteks perjuangan, apabila tamumat ngon hukum Aceh, tetap tanyoe berkontribusi dengan sistem dan hukum negara Aceh. Apabila geutanyoe hana lé tapeujak ata nyan, tapi tanyoe keu lé peujuang. Berarti ka jeuet keu peucundang. Ilôn pih hana lôn khem sidroe-droe ureuëng Teungku Adifa. Nyang lôn peugah bunoe nyan rule of law jih. Ketika nyang droeneuh peugah nyan lôn akui, ketika ureuëng hana lé dipeujak perjuangan dan dilanggar hukum Aceh Merdeka, berarti jih pengkhianat. Lôn akui ata nyan. Mungkin peu keu droeneuh neupeugah keu Teungku Syeki bunoe nyan terserah droeneuh. Ketika uroe nyoe dipeugah perjuangan nyan lumpoe, ureuëng nyan keuh nyang teungoh dimeulumpoe. Karena perjuangan nyan ureuëng geutem maté syahid, geutem maté geubi perjuangan nyan kon geumeulumpoe, nyan keuyakinan. Karena ketika geutanyoe ka yakin, persis lagée tanyoe yakin kepada Allah, yakin kepada Nabi. Jadi perjuangan nyan hana beda, karena nyan fardhu ain. Jadi ketika na uroe nyoe di-framing berbagai propaganda yang dilakukan oleh Indonesia melalui sarong jaroe gaki jih nyang geukheun proxy war. Proxy arti jih pihak ketiga. Jadi meunyoe na ureuëng-ureuëng Aceh uroe nyoe ka pungo keu MoU, nyan geukheun nyan nyang asli lumpoe. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah.